Ũthanthau wa mbonge nĩw'o ũliku wa mĩi. Na mũyo wa ngewa nĩ kwĩthukĩĩsya. Vaa Athiani FM, tĩthambaa na ĩmwe. Masanja na Athiani, wĩ nake Bonventure Mutinda na Mũkamba Mũjanja. No upuzi. Nĩ pastor yo. Si pastor mwenda kuya. Ngai! Apologize. Withdraw. I'm not apologizing. You are not going to apologize. I'm not apologizing. Wakoloka Masanja na Athiani, ũmanda na ĩkinanĩ ya athũkũmi, wĩ nake Kaslim, ũla umaa Ngala. Aka mayũlawa. Ĩla ũkona mũndũ mũka wakwata mbesa na avĩndũa tavia vala ve mũũme, ĩmaanishaa nake mũtumĩa ũsu ĩla ndaĩ na kĩndũ. Nye yu nĩendee kũĩvanĩsya, by the way. Tendee kũĩvanĩsya. Ũkw'a malipo nĩ hapa hapa duniani. Kũya ĩtunĩ tĩkathi kwina, vai makoani tĩkasile, makoani tĩsilĩla vaa ĩũlũ wa nthĩ. Ĩtunĩ nĩ kwina na kũsũnga. Wamina kũkwata mbesa, ũilika ũsumbĩnĩ, kĩlungunĩ kya Syũkĩla na Athiani, wĩ nake DJ Noma Noma Prezo mwene. Emba ndũnesomanya. Mũno mũno vyũ makai emba ndwĩtha ũtembeangĩte wesa ona walika Uber kana wesa ũkona wakomana na makai ma nduthi. Wamina ũlika ũu ndũkaneene kana story mbingĩ we. Ndũkaneene, vindya. Kĩla kĩvo ngwenda wĩkye isingo yimwe ũu nĩ kenda wose ũvoo ũmanye ũvoo wa ndunia ũndũ yĩendee. Walika ũu wĩkethya o jamaa mwe, na yu, wĩw'a ta, ndwae vaa Kencom. No ivindi. Wavinda java nini sio wasya ii, ũneene, emba wa nduthi, wasya ii, ai, hii serikali yetu bwana, no ivindya, no. Nĩkathaiwa yu. Wĩne ũvoo, w'onthe wĩw'a, oselela wĩw'a asya, kwanza unaona sasa hata, unaona sasa huyu deputy Rigathi. Hii mdomo yake, hii mdomo yake. Ũngĩ wĩw'a wanene nako wĩw'a asya, unajua sasa Raila ameanza ile maneno yake. Wĩne wa ngewa nĩ makai ma taxi. Ũnewe story na ume ma nduthi. Yaani story ndũ kwenda mũndũ ũngĩ kũndũ. Wĩntho kwatiwa vau ũtw'ĩka nũthiũvika Kencom. Story wĩthaa yo yanĩtye mũno vyũ. Maũkũlya vaa watinda, ndũkamanthe ũsũngĩo, me watinda kĩtindo. Kĩtindo kya Athiani, wĩ nake Masima Wĩa, Kamũwetangi kana ka Kĩtui, na Stano Pupa Simba, mũnyambũ wa Ũkamba. Ĩla ũkona kĩveti kyaku sana, kĩtana ũkũlasya vala wĩ, wamina ũsela. Na tena wakĩlasya ũivikya saa ila ũketha wĩkũlĩtye, "Ĩ, daddy uko wapi? Daddy uko wapi?" Yes. Lakini yu ndaũkũlasya vala wĩ. My friend, nwĩsa mwenda aikalile vile si asina tabu, mukanda, mukasya kwanza, "Mimi bibi yangu hawezi nipigia simu." Hiyo tulimaliza. Usiongee ukweli. Ah, naongea ukweli. Ndio ngwasya usiongee ukweli. Acha niyuze kama nezi ya kwasya. No, nezi, manezi ya kwasya, ila mwĩthĩa mũzeletwa na wĩvikya saa 4 saa 5 sya ũtukũ. Wĩthĩa ũmũnengete time sya chat na ũla wake kũmwĩa, "Baby, I love you, I miss you." Bye. Mĩnoo ya mũthenya, tũolelaa mbokinĩ, tũkamanya ũndũ mũthenya watinda nthĩnĩ wa kĩlungu kya Too wa Athiani. Lika mbokinĩ, wĩ nake Apostle Kĩng'ang'i kya Weũ, Tito wa Mũtinda. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ.